zajedno sa predstavnicima mesne zajednice Kolut obišli smo završne radove na uređenju parka u naseljenom mestu. Pokrajinski sekretarijat za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo podržao je ovaj projekat i zajedničkim sredstvima sa gradom Somborom u iznosu od 3,3 miliona dinara. Uređene su staze, postavljen je tartan ispred dečjih igrališta kao i deo ograde iza samog parka. U budućnosti želimo da oplemenimo još više ovaj prostor i zahvaljujući javno-komunalnom preduzeću Zelenilo očekujemo da u toku proleća nastavimo sa sadnjom i da još postavimo par sportskih igrališta kako bi ovaj teren dobio još lepšu dimenziju. Mi ćemo nastaviti sa ovakvim projektima i u drugim naseljenim mestima. Ono što nas očekuje u narednim godinama u 4 naseljena mesta da uredimo centre i to će biti prelepi projekti koji će omogućiti stanovnicima da imaju jedan lepši prostor gde će provoditi svoje slobodno vreme, a ujedno moći da organizuju manifestacije.